Аԥсуа милаҭтә культура згәыҵакны иахьа уажәраанӡагьы иазго аԥсуа қыҭақәа ибеиоуп рҭоурых, ишбеиоу дәҳәыԥшла, ӡыхьла, бнала. Ақыҭа иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа иԥсҭазаараҿ акыр зҵазкуа адоуҳа иашьаҭоуп ҳәа ззуҳәар алшо акәны иҟоуп Лыхны. Ҳтәыла лахьынҵа изныкымкәа ҳажәлар иахьырыӡбахьаз, еилашуеит аԥсҭазаара, асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа ицәыргақәҵа уи арҵабыргуеит. Шықәсқәак раԥхьа ари агалереиа аргылара хықәкыс ишьҭыхны, иҩызцәа ицырхрааны еиҿикааит Адгәыр Ԥлиа. Ари агалереиа ақыҭаҿы аҟазараҿ иара иашьагәыҭоуп уҳәар алшоит. Аамҭа рацәа мгакәа аусура иалагоит ахәыҷтәы сахьаҭыхратә студиагьы. Аха уажәазы араҟа иаарту ацәыргақәҵа аҭаҩцәа рзы иблахкыгоу аԥсуа қыҭа асахьақәа аанарԥшуеит. Адгәыр Ԥлиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, дагьхәын. Уахгьы-ҽынгьы игәы иҵхо, ҳажәлар реизҳазыӷьара азҵаароуп. Убри агәыбылроуп иус зхылҿиаауагьы. Аџьабаа иабахьоу Аԥсны, абри зегьы еидызкыло, аҭыԥқәа ара, аԥшьеиԥшьоу аҭыԥқәагьы ыҟоуп, убри зегь, нас, абри аҳәынҭқарра зегь зхысыз аџьабаа збаз рызегь, абри зегьы абзиара иақәшәаны, нас, абас ацҳара ҟало, убри зегь ауп изку, рызегьы аҿар игылоугьы рбо, абри ҳадгыло ахәыҷқәа абра иҟоуп, нас, абри, аџьабаа иаабаз аамышьҭахь абзиарақәа ҟало, убри ауп исҭаху сара, уаҳагьы сҭахӡам. Иҳәоит ихадаратәны ишиԥхьаӡо аҿар аҟазара агьама дыркра, иара уи адагьы рҭоурых адырра азҵаара иазхьаԥштәуп, иара игәаанагарала, уи анагӡара доуҳатә маругақәа рыла иалыршатәуп. Уи ахәыҷы иааӡара цәгьазаргьы ҟалап, аха апатриотизм рылаҵара асахьала, амузыкала, абас акультура ирылоумҵозар, ргәаҿы егьаанхаӡом, аматематикагьы ицатәуп, рызегь цатәуп, уи атәы сҳәаӡом, аха абри акультура иҟоу рызегьы ухала, ахәыҷы дыҟазаргьы убрахь дганы, аҵара ирҵаны, 10-ҩык наугаргьы аӡәы далҵыр ҟалоит Аԥсны. Адгәыр Ԥлиа еиуеиԥшым ҟазшьала ииҩыз асахьақәа ирнубаалон ақыҭақәа рыԥшӡара, аԥсуа хацәеи аҭыԥҳацәеи рхаҿсахьақәа, еиуеиԥшым ауахәамақәа, зархитектура џьашьахәу ахыбрақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Адгәыр Ԥлиа Аԥсны анҭыҵ ирдыруа сахьаҭыхҩуп. Ари агалереиа зыхьӡ аху иан Галина Ҷанԥҳа лоуп изыбзоуроу иара ибаҩхатәра аарԥшра анаҩс уи арҿиара. Уажәазы асахьаҭыхҩы инапы злаку аусумҭақәа зегьы еидызкыло темакоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых. Иҟазара абзиабаҩцәа урҭ асахьақәа рцәыргара иахьынӡазԥшу ирылшоит иаҭаарц аԥсуа қыҭақәа ирызку ацәыргақәҵа, уи аартызаауеит цәыббрамзанӡа. Асида Малиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Ада Барџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.